Зуумнай буужа, зүлгэ дулаахан энэ үедэ Буряадаймнай бүхы нютагуудай обоо уулануудаа тахидаг хаһа хүрэжэ ерээ. Үбэр Байгалай хизаарта энэ ёһо заншал алдагдангүй сахигдажа байдаг. Жэшээлбэл, Зугмара нютагта жэлһээ жэлдэ арбаад обоо тахигдадаг юм. Мүнөөшни хүншни нютаг дээрээ тоонто нютагаа ерэжэ мүргөөгүйдөө һанаань амардаггүй бэшэ даа. Үбэлдөө Сагаалгандаашье ерэдэг, хуу мүргэдэг, зундаа ерэхэ, намартаашье ерэхэ. Арга аргаараа хуу ерээд лэ ошожо байдаг лэ даа эндэ. Нютагай гол обоо Амгаланта. Эндэ зун бүхэн ехэ багагүй 700 шахуу зон суглардаг. Обоогой удха шанар тон ехэ. Нютагайнгаа эзэдые хүндэлжэ, үргэл хэхэдээ, зоной сэдьхэл тэниижэ, амгалан байдал тогтобо гэжэ гүнзэгыгөөр этигэдэг юм. Нээрээ иимэ һайхан обоотойбди, обоо дээрэмнай Эрэмбүүшэ багша ерэжэ, субарга баряа һэмнай даа. Тиигээд мүнөө тэрэ Хоһон толгойнгоо баабайда субарга бариха, Түглынгөө баабайда субарга бариха, Яндяжнайнгаа обоодо субарга бариха. Хуу ажалмнай ехэл даа, хуу. Хуу юумэ бүтэжэл, бүтэжэл байна даа, ламанхай, үхибүүд бэрхэ. Ламанарай уншажа дүүргэхэдээ, иишэ ерэһэн зон заншалта ёһоор найрлажа хүхидэг. Дээрээ үндэртөө мүргэжэ бууха дээрээ доороо буугаад лэ, тиигээд лэ найр наадаяа хэдэг лэ даа. Дуу бариха зомнай дуугаа барижа, сээжэлдэ юумэ хэлэхэ зомнай сээжэлдэ юумэ хөөрэжэ, үхибүүд урилдажа, барилдажа, наадажа лэ яадаг, но, найр лэ болодог лэ даа. Обоо тахилган хадаа элинсэг хулинсагаймнай үни урданһаа хойшо дамжан ерэһэн заншал ха юм. Эндэ үе бүхэн арадайнгаа ёһо заншалтай танилсажа, саашадаа нангинаар тэрэнээ сахихаяа оролдожо ябадаг. Намсалма Борбонова, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ, Үбэр Байгалай хизаарһаа.